Junia i mów. Mata. Powiedz. Wujek. Wujek. Mati. Mati. Ciocia. Tacia. Marta. Mata. Wyraźnie. Marta. Złota. Tata. Tata. Staś. Coś. Mama. Mama. Sylwia. Siła. Brat. Mat. Maksio. Masia. Wojtuś. Masia. Wojtuś. Masia. Mysz. Mysz. Kosik. Idziesz spać? Wojtuś. A zrób papa. Co to? A wyjmij buziaka. Wysiesz buziaka. Powiedz dobranoc. Dobra. Cześć. Cześć. Idę spać, tak?